哦，这儿。你没摘，我是没别的没摘到的了。你看没得人来摘。哎呦。Someone to pick the flower. Which? Oh yeah. Mhm. 走嘛。Vielleicht kannst du auch eine Blume für Bier pflücken. 咋子？咋子？Vesper？ 太小了，这个。可以把它放下来了。这个摇摇摆摆。这我看了。啊。他肯定不得愿意。Welche braune Grasopfer sind sehr weich. Lukas, ich hab Spaß. Lukas! Hat Spaß gemacht, Mann. 又背又推，可以。哎哇！哎呀！Heute. Eigentlich kann die erst mal schon alleine laufen, oder? Mhm. Okay. Hallo, ich werde gekocht.而且这种蘑菇不好吃的，没得毒的，但是。这儿，这个啥子花？这个叫向日葵，1块钱一个。这自助投币。Gibt's noch hier Blumen? Nicht so viel mehr hier. 没得好多花的样，感觉。花，哎，向日葵其实还可以多大一个，1块钱一个。买哦，向日葵就摘。不是整个棒，这是插到瓶子里面的。妈妈，还没看。不是的，整个拔起走，我不是在捡了花拿回去插到花瓶里面的嘛？你以为整个拔起走吗？不是的。1块钱我们就插这个弄这个豆回去摘噻。不是的，不是的，不是的，这个是人家种到这儿的，它明年子还要长吧，应该。还长，它还不是收成那种那个。没得花的呀，我觉得。走了 ，Let's go。Gibt's keine.